Me oleme siin Hundisilmal täna külas Edgar Savisaarel ja kohe-kohe on tulemas ka Eesti jaoks väga-väga tähtis päev. 30 aastat vabadust ja mina ütlen ausalt, see on ka ühtlasi, 20. august on ka ühtlasi sinu sünnipäev, Edgar. Nii et palju õnne. No jah, liialdusega seda on mõnikord ka nimetatud Edgari päevaks, aga jah, tõepoolest me 20. augustil taas iseseisvaks saime, no muidugi see on tähtpäev ja tähtispäev. Ma usun, et enamikule inimestele siin Eestis ja mitte end Eestis. Enne intervjuud, Edgar, sa ütlesid, et kui sa oleksid tahtnud maailma parandada, oleksid sa läinud Soome. Mis sa selle all mõtled? Seda just nimelt mõtlengi. Ma arvan, et kui meie elu oleks edasi läinud selles Nõukogude Liidus, siis on küllalt tõenäoline, et ma oleksin Soome läinud või kuskile mõelda. Ma tegelesin selliste globaalsete probleemidega ja ma ei olnud kaugeltki poliitik ja kui ma olin sinu panuses, siis ma kindlasti ei mõelnud sellest, et minu peaks saama poliitik. Mis hetkel see klõks ära käis enda peas, et tuli selline tunne, et võiks poliitvaldkonda minna? Sellist tunnet ei ole mul kunagi olnud. Esimene tunne oli mul selline, et minust saab teadlane, globaaluurija. Siis oli mul niisugune tunne, et minust võiks saada ka midagi muud, näitleja näiteks. Ja see lugu oli päris huvitav, et isegi sa said sinna näitleja kooli sisse. Ja ma sain sel, mille üle ma väga uhke olen, ma sain sel õhtul tuttavaks Pansoga. Saatsin ta veel mikrobusside marsruuttaksode peatusse alllinnas. Siis ma sain sel õhtul tuttavaks Mikk Mikiveriga. Hiljem juba 90. aastate algul oli mul hea nõuandja paljudes küsimustes. Ja seal oli tõesti nii, et mul enne seda oli väga segane periood elus. Ma olin lõpetanud Tartu Ülikooli ajaloos esimese kursuse. Oli küsimus, et kas minna edasi, aga üldiselt Savisaartest on ju päris paljud arstid. Ja eks minu vanemad ka rääksid mulle, et ikka mine mõne sellise korralikuma ala peale, mine ikka ka arstiks õppima. Ja siis oli mul üks selline lugu. Ma olin Matsalu lahe ääres, mul tekis üks suur armastus seal ja ma ei jõudnud kuidagi sinna eksamitele. Arsti teaduskonna sisseastumiseksamit. Alati armastuslikult. Nii armaa. No, ja mida ma siis tegin? Mul oli üks tuttav silmaarst Tartus ja ega mul need silmad ei ole kunagi kõige paremad olnud. Ja siis mulle kirjutati üks selline tõend, et mul on silmad haiged, ma ei saa eksamile minna, mida ma ka tegin. Ja ma läksin siis edasi sinna Matsalu lahe äärde suve veetma ja noore poisi asi. Nii see läks. Ja läksin siis, et mul ei ole võimalik eksamitele tulla ja ma mäletan, Palm oli veel komissioni esimees ja tema teatas. Mina küll ühe poisi pärast, kelle silmad haiged ei hakka komissioni kokku kutsuma. No kõik. Ja nii, et ajaloos mind enam ei olnud. Arsti teaduskonda ma sisse ei saanud. Mis siis no, sai? No, aga pusis tuleb lavakas. Mõtled, et sa lähed näitlejaks. Siis läheb edasi niimoodi. Siis hakkab nali. Järsku pruut läks lavakasse ja sina läksid taga koos. Ei läinud. Kes sind sinna tõukas? Keegi ei tõukanud. Edasi oli nii, et seal samas Matsalu lahe ääres hakkasin ma ajalehte lugema. See oli Pärnu leht, minu mõelest üle Eesti oli kuulutud, et Mikiver võtab poisse lavakasse. Sest tüdrukud oli seal küll, aga poissele tehti eri konkurss.
Kui ma nüüd õieti mäletan, siis kuuele kohale oli midagi 60-70 poiss. Ja meestel on kuidagi näitlena alati lihtsam kui naistel. Ja. Ja seal olid kõik mehed ja mina ka. Ja miks ma sisse sain? Ma küsisin Panso käest tol õhtul seda. Panso ütles, et ideed on need, mis maksavad. Aga mäletad sa, mida sa tegema pidid seal? Jaa, väga hästi. Pidid mingit praemuna mängima või vorstijuppi või lambipirni? Ma pidin kadakat mängima. Kirjelda, kuidas see välja nägi, kuidas Edgar mängis kadakat? No, pane oma kujutelmad tööle, siis saad aru küll. Churchilli pidin mängima. Churchilli? Okei. Ma pidin kirjutama ja lavastama ühe näidendi teemal Kuu, käärid ja armastus. Ma arvan, et see mu päästiski. Ma usun, et ma ei usu, et minust oleks saanud hea näitleja, aga ma arvan, et minust oleks saanud hea lavastaja. Okay. Aga seda sa aga põhimõtteliselt tegid oma elus poliitikuna. No kõik me oleme, miks ainult poliitikud? Kõik me oleme lavastajad. Siin istub minu kõrval üks kõige suurem lavastaja. Kõige suurem näitleja. Aga tulles korra, Edgar, sinu lapsepõlve juurde tagasi. Me teame fakti, et te olete sündinud vanglas, aga milline see lapsepõlv üldse välja nägi? Sellised esimesed mälestused võib-olla. Sa lasid vassakuustes. Mis puudub minu sündimisse vanglas, siis see on seotud kolhooside rajamisega. Mu isa ei tahtnud kolhoosi minna ja kui neid ikka suruti, siis lõpuks nad leidsid, et nad müüvad ära taluhobuse. Meie taluhobuse. Ühe versiooni järgi nad viisid selle kas Tartu või Vetsari turule, teise versiooni järgi müüsid selle mingitele mustlastele, kes seal lähedal ringi luusisid, aga igatahes hobused lahti said. Ja siis ilmus miilits tollel ja partorg ja ütlesid, et nad on müünud ära kolhoosi hobuse ja pandigi kinni. Ema oli selle ajal ootas mind juba ja eks ta läks sägedaks, nii et nagu ma aru sain, läks ta kallale sellele miilitsele ja siis pandi ka tema ja nii ma sündisingi Harku laagris. Aga kui vanalt te sealt vanglast välja saite? Kui vanas olid siis? Mina sain välja seal kuskil, ma ei tea, 2-aastaselt või. Vaadake, tol ajal oli üks selline sündmus, seda nimetati Krupska ja amnestiaks. See oli Lenini abikase, kui tema suri, siis anti kõigile naistele, kellel olid lapsed, väikesed lapsed või kes ootasid last, anti neile amnestiat. Ja nii ma ema sõib. Ja edasi, mis puutub isasse, siis lõppkokku võttes. Aga see läks välja kuni Moskvasse ja Nõude Liidu ülemkohtusse. Tema oli Siberis ehitas raudteed seal. Aga kas ta saadeti nagu asumisele siis või? Ei, ta pandi kinni. Ja see oli nagu koloonias, vangilaager siis? Jah, vangilaager. Kas ta tuli sealt tagasi või? Ta tuli sealt tagasi, aga tema oli seal natuke kauem, kuskil 3-4 aastat. Aga siis Nõukogude Liidu ülem kohus leidis, et jah, tõesti see oli tema obune, mitte kolhoosi obune. Ja tegelikult on ka fakt ju, et arvati, et sa ei jää seal haiglas ellu, et last isegi teid ära ristida. Kaks lugu ma tean sellest oma lapsepõlvest. Esiteks arst ütles mu emale, et ristiged ära, et ta nagu nii elama ei jää. Ja teine asi veel, kui oli küsimus, et aga kuidas moodi poislast praavitada, siis oli soovitanud emale, et annadale võid. Aga muide võid tollel saada oli omete keeruline.
kui me mõtleme teie ema ja isa peale, siis kumma iseloomud ise võib-olla kõige rohkem kannata, kui te nüüd tagasi vaatate oma ema ja isa iseloomu peale? Ma saan aru, et ema oli äkilisem, milline isa oli?